Волшебный мир танца заворожил, закружил, захватил душу и сердце мальчишки из якутской глубинки. И этот чудесный плен длится уже 45 лет. Именно столько лет насчитывает творческая жизнь Афанасия Афанасьева, одного из ярких звезд танцевального искусства Якутии, народного артиста Республики Саха-Якутия, заслуженного артиста Российской Федерации и Республики Саха-Якутия, который также отметил свой 60-летний юбилей прекрасным спектаклем «Фантасмагорией», воплотившим основные значительные моменты его интересной биографии. Сразу после спектакля виновнику торжества был вручен знак отличия Республики Саха-Якутия «Гражданская доблесть» за его верность и преданность однажды избранному пути, который много лет радует поклонников таланта Афанасия Афанасьева. Дорогие друзья! Национальный театр танца имени Сергея Афанасьевича Зверева «Кылола» представляет премьеру спектакля «Куярола» Керенихытта Сергестеген, «Сын Вселенной, окрыленный искусством танца». Это хореографическая мистика фантазмагория, художественный вымысел, основанный на статьях, интервью и воспоминаниях разных лет. Автор сценария Ангела Попова, автор музыки и аранжировщик Алексей Батюшкин, режиссер-постановщик Антон Батаков, хореограф-постановщик заслуженной артистки Республики Саха-Якутия Мария Сайдыкулова, художник-постановщик заслуженный деятель искусств Республики Саха-Якутия Екатерина Шапошникова. На сцену приглашаются режиссер-постановщик Антон Батаков и балетмейстер Мария Сайдыкулова. Добрый вечер. Для меня честь поставить эту постановку для нашего единственного народного артиста Афанасия Афанасьева. Я очень рад искренне. И на самом деле я к речи не готовился, но я сделал для себя уникальное открытие, но оно очень грустное. Творческая жизнь артиста балета, артиста танца, она на самом деле оказывается очень короткая, как спичка. Да? Это может в драм-театрах там, да, много-много лет можно играть, а у танцоров совсем оказывается по-другому. И такое сделал я открытие. А сегодня перед вами мы вам покажем, как сказал ведущий мистика «Фантазмагория», это очень интересный жанр, и судить, конечно же, вам. Приятного просмотра. Добрый вечер, уважаемые зрители, уважаемые поклонники таланта Афанасия Дмитриевича Афанасьева. Сегодня будет необычный спектакль. Да, как сказал режиссер, вы знаете, спектакль, конечно, он во всем необычен. Здесь присутствует и текст, и пластика, и танец, и драматическая игра. Поэтому сегодня, я думаю, что вы увидите нашего любимца, любимца публики, короля танца нашего, Афанасия Афанасьева в новой ипостаси. И я желаю вам приятного просмотра и всем участникам спектакля желаю успеха. Кыннедоваттар! Куяр уола, керені күтті сергестіген. Саха народной артыға Афанасий Афанасьев эхігіні күтті іс дұғатыттан істін сәргейді. Қалан тоғайына бұлғыры. Ама күнге бағалағы қар, біле соғыды, күн ұтыттан кені жапчаран сенкір қынады ұлы оғын. Білер әмәд. Ақыта дедал төәме сіреп біде. Олерін, күтуден жын керетін, күтуден жын ейетін, иқар күнге тие астыны күтудігер. Күн
кутатын, ити абылаңар ыллар бұд, тияқ күті түгер, бен бітім ол. Ол бір көміс түген, амалағын, тұхуар, бүтін олағын керем бәкке. Кихолуға метіннік, тұғаме олуччу атын. Кихолуға метіннік, тұғаме олуччу атын, ұраты көре түгені тұзанылары бұд. Үйебіт сас бұд тұқары білімнен әбіт, қынап бұдың күрдіна бұд. Ол бір көміс түген, абылаңыр үйдарары, жалландыру, күтәрі. Солого онну. Репетиция, концерт, спектакль, гастроль. Вен саан тухары көміс түгіні декретеге. Мен театр гаурут ансамбл әртіғіттен Ленинград қораққа 15 саспар бұранын көгеуірін еқпеттен ала бұ білгенгі дері өлән келдім. Сискетін көндірін олар. И раз, и два, и... Бұта оқой тұғыны? Месті ғартур түргеннек. Басты композицияға тұрды бұд. Сағалаты бұд. И раз, и два, и три, четыре. И раз, и два... И три, четыре. Ән үңкілүргісі бүлігінді. Да. Ән иллейін атағын олар ұтынан, әтін сейінің әртшіменен. Имегескенен үнкүйген ха барсара беккен. Оғысас, менік оғысас, жоллоқ оғысас. Дұғырдығы ансамблынан гастрол бұғай сылжып бұд. Лауреат атын ұлан сүргебіт күдігілден оғылар үнкүйден әрі әтен тұғынан көтен дайын оларар бұд. Мен оғысыл жан күні күннен қалланы күні үйі бұлыттыр кетен көрір иделяғым. Тоғыр қалдағыңыз омлет күтін ағырын, күрі-күрі наға сайығыр бұны дүйбін. Онна, ол күтін ерс омлет, аны меген қаяндағаны арас кірілді дұлар кетерді еден наға әрінерім. Менің күбір ұйдарын, үйе-үйе күтіқпін бағырыбын, мен қынаттақпын. Бәхүйін күрдік, түннәғі бұлвары, түгірі көппіт, мен барым, мен барым. Бәттәрі керейін мәлді мен болуырым, мұн чарар кемігер, бұшкені мұн нұрым.
менің күні олығым сүрін жәргінің оңысты ұппыттан түрі кемсілмәппін. Үнкі мен таңарам, мейхан күті соқ, олық соқ күрді. Кейсі бүлір үбеляқ, онына жарықтақ болығына жаллақ болыр. Онтын мен сөбілер үлем, онына жарғым бірін күйгі түмілдер боланлар екі бүк жаллақ бұн кесаны бүн. Жемерім күйіт бүйетінен пенсия тағыстарым де. Олерен, мінден күттен тәй біткім нәғедім. Сеттіс клас көверіне сұрттақ бұна ұйатшым еген, жоқызға ағылы бұд балетіні студияға өйріққа өппіді. Ө студия бұд Саға театрын өкі тетігер бары. Жолым ұтымдығыны, наға жөйдік өйірінен сағыла бұдым. Олерен жылғам азынлық салай бұды. Балетіні студия бұд опсай соға. Бір жаң олар бұтым, оларым наға дәйерлері. Әрей бұғдың көп бүтім, аңня ұтый баттетім. Ол құрдығы слобем сатан маққа, балеттан мап бұтым. Онна наға да қомай бұппын, қорғы бұппын өйдіүн. Бағыбын сұрақ күн қалтығы, әрдігер сөйлетші кітары оларды сөйлден кітарым. Бұйыда ұшчалардан модны болыса дұйырым. Бұйда тұққа керегі тәрдігер бағасанам ұшчалардан күштәғі біт. Сәт әқтірі, үнкі үт бол баппын. Үнкі үті соқ мүмкін мені? Қайттық болабын. Thank you.
кери. Саха сидигер идити бүтүн кү ансамблын дилилитигер Ленинград коракка эстрадама сес койгар артты сүйракка оголору сүймерден үйракка ытабыт. Үнкүнү таптыр жарыктагы чаты үстүмөктак күракка күйдебит. Мигина мылыктары ду. Эйигин хаянда ылыктары. Гранит берегер бит бестанын кебистим. Перекетной прыжок. Майя полицейская курдук он на джигнях гран жете. Конкурска дорду ансамблтан каздығы болан қоңын көрдігін. Джугуска хорекка Аржықоватын улыстағы тұрыр қошылынайға олықтанным. Онтан цыл айы, күн айы әртчілебіт. Тұргыту бөгді болла. Он тоғыстақ, сүйтбеляқ, сүйбебестақ, күлпресветіптер бүт оғдырғытта 15 астағыға тәңе күрәқтәстім. Ол тұрғытуыны бартыны тәңе ағын Ленинградқа өйеріне барар болдым. Сақы сәреттен Ленинградқа
бары соғы 15 астағы қолетім. Паспорымды соғы, мітеріп кәліақ пінірі. Дипломат чемодан бар ағайы қолыратты таңыспын ұғынным да күтін қалдым.
кызыл бут билебекке аған, дойдубдугар төннен келен үнкі ансамблгар үлгі кейді біт. Үнкіүі тарты солығыр, саңарды үктінен әдер оғылыр наға әйләғ, наға доғырду әті біт. Гастол бұғыдығар сылджан, тымны клубтарынан, автобустарынан, сақабыт сірін, қотынан соғыруынан үсті түрті үйгі қасты тәмә керен сылджы бұппыт. Табаға, үққы күтті олырын вертолетунан, масынанан аяннан, ол барыта үшігей соның әді. Әдер болан бұт барытын тұйы бұппыт. Че, онды бұт бітім мін, артыс болар жолу. Күрәтчі ұтыстағыныңта, күрәтчі браво дейін сөбіләбітін білілері. Күрәтчі мақтала, дұйы бұт сәре қараға артыс кейкутын сүрін тұтарын ол маңнайғы қастырол бұттығар біл бітім. Үрдік жол өрегөйін. Урук кукурдук нар кергетен кепсэхин, билигин мехада эйехада нада тасуах. Уен сахан тухары диете уа тасуах, уапсайга олур бутун. Бир гүл ер артыстырым улахан ардара диете уа тасуах сылдебиттара. Ол дүрдүнен белен үрдүк тамнаг мастерстваларын көрдөрен арас мэхэйи Тургутугу ахан үгіс спектакльге, концертка үдели қамсы сылджалар. Ол дейін кестерен болбатақ. Артыс ұстығы лоғын тұлып баққа, искусство әгетіттен баран қалбыт жан бағылдар. Урут наға әлбәк таланнақ артыс бара. Искусство бүтінні беленіні іздейір. Артыстыр лоқтырын көрнар брахани құрды көрағыд да барыта сыраттан, үлеттен тақсар. Ол әрәрі үнкүйі түйеде сығынаға үнкүйлі үркеме олыс кылғас. Әдер кейі оны өйді әбет. Өйді әбет. Бұ сырыға ең күтті сөйлі әбір тиебін. Әдір жан, күрджағағы да, күрджал саз да гені ұлханға ұрбаттар. Ән әме, әдір сыл жан бір күн репетицияғар баран ехін, балет солист қатын көрсі бүдін. Пенсияға тақсаммын, елейді атаға соқ бол бұт күрді. Келін нәр ол балерина мәппеден әргеті саныбын. Эдита атағы соғы бол бұт күрдіқ бұн. Мінеме Эдита атағы соғы күрдіқ бол бұт бұнды. Мінеме нағайын күлі оқпын бағырабын, айы оқпын тұты оқпын бағырабын. Бәйірі, ән неген мен ол оқпын қанттан білеген. Мен әті түбілтені кеме қада көп сәбет ағы ма? Мен ән тұз күнан барытын білебін. Кімгіне? Тоқ болым мен үшін болық бұнай матын. Ән түгі әрі ұмны бұққын. Түгі? Түгі ұмны бұққыны? Армияға сұлыз бала бұппын қанды ұмным соға. Звайкальскі байыны ұғырыққа армияға сұлыз бала бұтым. Нар үнкөлі, көті дайы сілджі бітке армияға тейбітім, соғатшы да бәтті. Оқсулақ дәті. Сымнағыз балетінің түйпілі кәніттен, кейлісі саппықыны, түскі құрдық үгі тұттыран кәтәрден көбістілер. Аны күп-күрі Таңқан болағына дәлбі үлігерейір, тілігерейір. Түйінер де салғын соқ. Түйінін дәлбі шаға барар бұд, аны түйінлері оғолынан чоғы сөйкөр еті бұд. Сылалақ өлі онына бары. Инчаға етті ақ кейі тұлғы бұд үлігері. На максимальный хабар рода қырас! Пошел
вижу, уже подходит к рубежу прекращения. У тебя уже задняя скорость включена. Как ты только встал, а не то, что она упала, и ты начинаешь включать скорость, давить на педаль. Уже стоишь где? Уже включенной лапкой стоишь, где собака серая. На тормозе уже в защелке снят, только налегла, педаль уже бросил. Танк полетел назад, раз, до ворота. Даешь переднюю и пошел максимальной скоростью. Медведь в цирке на велосипеде одноколесном ездит. Загрузи! Выстрел! Загрузи! Выстрел! Загрузи! Выстрел! Перенче того сюса он без лака сус балам бипитим. Мен поэна эй наратуран. Анахан добыты исты нагистеп дойдугаты нём соғаден бұгаты нақтық брастылас бұтым. Улаханнық саңырыма дебіттірі. Джакузкай кәлін өлебер кейрен баран, күхін айыр бүліқ бүт. Чита байенный частырынан гастролу барды бүт. Прячась, дремлет северное море, а у девушки якутки щеки алые, как зори. Вот идет она по кругу, в ритме четком и упругом, и волнует, и тревожит, словно песня соловья. В эти белые края вновь и вновь приеду я, чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Вот идет она по кругу, головою в такт качая, а над ней плывут снежинки, словно маленькие чайки. На снегу синеют тени от задумчивых оленей, и прозрачный месяц светит шерсть оленью серебря. В эти белые края вновь и вновь приеду я, чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Thank you.
друг даешь. Здорово танцуешь. Мигин куаган тын, харадай ди саныгын даганы. Мен эйеха олох бары өрүтэ күн дүтүн өйдөтө келбитим. Кихи олугун жоллох түгеннерин, сорох ардыгар харахуута, курут саньяр суолталыр. Тынча тоғысүз ауан сәтталтан, тынча тоғысүз тоғын сылғыдылы Москваға студиянады.
Тынча того сюстогону салахка Японияга. Теплый ветер с реки Лены день программа лах. Гастролавы пыт. Саудах сүйдім, наа жүмкөр болдым. Үтер ұн бұл болбаққа, ағырағым аз болбаққа, түндер күн үстері наа арайыр кеті санер болдым. Санағын арастын. Жаммын түлбет күліп бүт үрін қыдалықтарым мен үнкім жылғата бет. Мен аңдай дүліғатын керейдім, сұрыттым, жан бейрейтін ұлым. Мен жылғам ден, мен бәмірпін. Мен тағарам үнкі, мен жалақпа. Мен жалақпа.
Сергей Зверев кылулун атынан Саха Республикадан Үңкүдүн театры. Сүрүн оролдору толордулар. Күлүк уола Эдуард Жирков. Дини араңатчылыр айыгыр Саха Республикадан культуратын үтөлөк өлөхөтө Лена Ким. Куяр уола Россия үтөлөк артыга Саха Республикадан народный артыга Афанасий Афанасьев.